Akitsuusersuinissamut siunnersuut maannamut assortuussutaangaatsiartoq oqaluuserineqartussaajunnaariasaarpoq, tamannalu aningaasanut inatsisip oqaluuserineqarnerata tupaallannartortarivaa. Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Assortuussutaasoq, tassa akitsuutissatut siunnersuut Inatsisartuni oqaluuserineqarnissaa tunuartinneqartoq aningaasaqarnermut naalakkersuisoq Anda Uldum nalunaarpoq. Suleqaterput Kassaaluk Kristiansen Inatsisartuniit toqqaannartumik attaveqarfigaarput. Kassaaluk, allanngoriasaarneq qanoq tupaallannartoqartigiva? Tassa soorunami allanngoriasaarneq tupaallannarpoq, kisianni aamma eqqaamaneqartariaqarpoq siunnersuut saqqummiunneqaqqaarmalli partiit arlallit akerlioreersimapput, aamma ilaatigut naalakkersuisooqataasut akerliusimallutik. Maannalu tassa aningaasaqarnermut naalakkersuisoq aggersaasariaqalerpoq partiit tamaasa aggersarlugit. Aggersaanermi siunertarineqarumaarpoq ilumut akitsuutit taamaaginnassanersut imaluunniit isumaqatiginninniarnerni allatut inissittoqarumaarnersoq. Tassa ullumikkut malinnaavutit, qanoq qisuariartoqarpa? Tassa soorunami malinnaagaluarpunga, kisianni eqqaamaneqassaaq ataatsimiipput Inatsisartut, kisianni ilaatigut paasiniaallatsiarnitsinni paasivarput suli partiit allat paasisaqarsimanngillat, kisiannili piareersimapput tassa allanngortoqarsinnaanissaanik. Tassa massakkut killiffik eqqarsaatigalugu piffissalinngaanngitsumik tunuartinneqarpoq. Tamanna qanoq paasisariaqarpa? Tassa piffissalinngaanngitsumik tunuartinneqarpoq, ilumoorpoq. Kingusinnerusukkut aamma saqqummiunneqarnissaa naatsorsuutigissavarput. Unalu eqqaamasariaqarpoq akerliusoqangaatsiarnikuuvoq partiini tamaninngaanniit. Tamannalu aamma isumaqartarsinnaavoq una akitsuutinut tunngasut siunnersuutit tassa allanngortinneqarsinnaapput immaqalu ilaatigut akitsuutit ilaat tunuartinneqarsinnaallutik. Aningaasaqarnermut naalakkersuisoq tassa massakkut susariaqassava ingerlariaqqissaguni? Tassa pinngitsoorani aningaasaqarnermut naalakkersuisoq ilaatigut partiit allat piumasaat aammalu siunnersuutigisinnaasaat tusaaniartariaqassavai, aammalu tunuliaquttamininngaanniit taperserneqarnissani anguniarlugu arlaatigut allannguisinnaasariaqassagunarpoq. Atagulu ingerlaqqivitsinnata akitsuutit pillugit ilanngutassiaq takoqqaalaariartigu. Akitsuutinut siunnersuut aallaqqaammulli oqallisigineqangaatsiarpoq. Una tamarmi akitsoraluttuinnarpoq. Taavalu inuuniarneq ilungersunartigisoq aamma taamatut qalleeqqissappat soorunalimi inuiaqatigiinnut oqimaatsorujussuussaaq tamatsinnut. Akitsuusersuinissamut annerpaamik ikummatissatigut aallertoqarniaraluarpoq, tamatumani literimut 40 ørimik akitsuusiisoqassappat 60 million koruunit isertitsissutaasussaagaluarput. Uagut annikillilerinerpaaffissatsinni aningaasanik pilliuteqarluta annikillilereernikuuvugut, kisianni naluara annikillilereqqissinnaarnerlu tassuuna. Neqit aamma immikkut akitsuusersorniarneqaraluarput. Vi har sådan en helt ganske almindelig kylling her på 1 kilo og 18 gram. Den koster Kukkukooq 1 kilo sinnilaarlugu oqimaassusilik massakkut 45 koruuneqartoq. Akitsuutit nutaat atuutilissappata 3 kroner 50 ørenik akitsussaaq. 48 kroner 50 ørenik akeqalissalluni. Tamannalu 15 million koruuninik isertitaqarfiusussaagaluarpoq. Isumaqarpunga naapertuutinngitsoq. Allarpassuartigut immaqa aamma ujartuisoqarsinnaagaluarpoq. Tunguarnittunullu sukkulinnut akitsuusersuinikkut aamma 15 million koruunit isertitassatut naatsorsuutaagaluarput. Tassa akitsuusersuinikkut tamakkiisumik 96,5 million koruunit ukiumut isertitsissutaasussatut naatsorsuutaagaluarput. Maannali Anda Uldumip aningaasat allatigut nassaariniartussanngorpai. Ja, tassa maani nikorfaqatigaara Inatsisartuni ilaasortaq Sara Olsvig. Sara, tassa aggersagaasussanngorpusi, tassungalu aamma peqqutaatinneqarpoq akitsuutinut siunnersuutip oqaluuserineqarnissaa kinguartinneqarallartoq. Tamanna qanoq isumaqarfigaasiuk? Takoqqinnarparput una isumaqatiginninniarneq aningaasanut inatsimut tunngasoq qanoq tukatsiginersoq. Ullumikkut aningaasanut inatsit siullermeerneqarpoq Inatsisartuni. Siullermeerinninnerlu aallartiliivissoq Inatsisartut allattoqarfianni ilisimatinneqarpugut tallimanngorpat akitsuutit pillugit qallinnissaraluaq imaluunniit isummernissaraluaq siulleq kinguartinneqartoq. Erseqqissumik takuneqarsinnaavoq Naalakkersuisut tunuliaqutserneqarnerat massakkorpiaq peqanngitsoq. Tassa tunuliaqutserneqanngillat aningaasanut inatsisitut siunnersuutiminnut. Tamannalu illuatungiliuttuusutut aammalu isumaqatiginninniaqataasussaasutut nalorninartorujussuarmik inissiivoq. Uagut ilisimanngilarput maannakkorpiaq suna tunngavigalugu isumaqatiginninniarneq ingerlanneqarnersoq. Akitsuutit pillugit qanoq allanngortoqassappat ingerlaqataasinnaassavisi? Akitsuutit pillugit immikkoortut siulliit tallimanngorpat suliarineqartussat ima aamma piareersagaasimammata soorunami apeqquserujussuarnikuuagut, tallimanngorpat siullermeerinninnermi amerlanerussuteqartut akuersisimagaluarpata ingerlaannaq ulloq taanna atuutilertussaapput. Uagullu ingammik neqinut akitsuutit apeqquserpagut isumaqataaffiginagillu, nalunnginnatsigu ilaqutariinnik nunaqqatitsinnillu pissakinnernik eqquinerpaasussaasut taakkua. Taamaammat soorunami oqartoqarsinnaavoq pitsaasuusoq, uagut aamma noqqaassutiginikuuarput Naalakkersuisut qaaqqusinissaat issiaqatigiilluta eqqartuiniassagatta qanoq akitsuusersuineq ingerlassappat qanoq aaqqissorneqassanersoq. Uanili aamma oqaatigerusuppara akitsuusersuineq tassaannaavoq maannakkuugallartumik aaqqiinerit. Uanilu oqallinnermi ullumikkut ingerlasumi uanga ujartoraluarpara piffissaq ungasinneq pillugu aammalu naleqartitasuut inuiaqatigiit ineriartortinniarnerigut. Uani aggersagaasussanngornersi eqqarsaatigissagaanni suut ilissi tungissinninngaanniit piumasariniarpisigit? Soorunami naalakkersuisooqatigiit suna namminneq isumaqatigiissutigisinnaanerlugu aamma tusaqqaassavarput. Naalakkersuisullu allatut qanoq siunnersuuteqarniarnersut aamma tusaqqaartariaqassallutigu. Kisianni oqarnittut apeqqusigaqarpugut assersuutigalugu neqinut akitsuutit taakkua eqquinerluttorujussuussaammata aammalu ullumikkut erseqqissumik oqaatigaarput uuliamut akitsuut atorneqassappat taava innuttaasunut pisisartunullu uuliap akiani qaffaannginnissaa uagut piumasaqaatigissavarput. Kisianni tassa takussuarput naalakkersuisooqatigiit namminneq akunnermini suna isumaqatigiissutigisinnaassaneraat uagullu isumaqatiginninniaqataasussat taava qanoq oqariartuuteqarfigineqarniarnersugut. Sara Olsvig, qujavugut, studiamullu uteqqippugut. Nuna Minerals A/S-ip ukioq manna maj 15-ianni akilersuiunnaartup akilersuiunnaarnerata 2015-imi novembarip 30-ata tungaanut ingerlatiinnarsinnaanera Nunatta Eqqartuussiviani ippassaq marlunngornermi eqqartuussisoqarnerani akuerineqarpoq. Nuna Minerals sivikitsuinnarmik nammineerluni noqqaasuusoq tamannalu nakkutilliisumit akuerineqarsimasoq Nuna Minerals tusagassiorfinnut nalunaaruteqarluni ilisimatitsivoq. Nuna Mineralsip akilersuiunnaarnera pingajussaanik sivitsorneqarpoq. Nuup ilaani innaallagissap qamittoornerata kinguneranik KNR Radio nalunaaquttap akunnera ilivitsoq missiliorlugu aallakaatitsiunnaarpoq. Tamannalu KNR-imit ajuusaarutigineqarpoq. Qamittoornermilu KNR-ip innaallagissamik qamittoortoqartillugu sillimmataa ikittussaagaluartoq teknikkikkut pissuteqartumik aallanngitsoorpoq. KNR-ip radioata immikkoortortaqarfia illu TV-qarfimmut atanngilaq. TV-qarfimmili generatoreqartoq radiop illorsuani soqanngilaq. Tamannalu allanngortinneqassasoq KNR pisortaa Jakob Abelsen oqarpoq. Kalaaliminernik pisiortornerulersimavugut. Qilalukkat, mattaat aammalu saarulliit tunineqarnerat ukiuni kingullerni annertuseriarsimasoq Malik Hegelund Olsenip oqaatigaa. Royal Greenland A/S-ip nunatsinni tunisassianik ukiumi tuniniaaffiusumi 2013-imi 2014-imilu 20 million koruunit kaaviiaartissimavai. Tamannalu ukiumut tuniniaaffiusumut sanilliullugu 2,5 million koruuninik siuariarneruvoq. Royal Greenlandimmi nunatsinni tunisassianik tuniniaavia piffissami tassani 17,5 million koruuninik kaaviiaartitaqarmat. Taavalu Kujataanut. Nunatta Meriviani Great Greenlandimi sulisukillisaasoqarnissaa avaqqunneqarsinnaasimanngitsoq Amerivimmi ulluinnarni ingerlatsisut oqarput. Tager de her ind. Ammeriviup tunitsiviani mersortarfianilu pisortaq Ammeriviullu pisortaanera Great Greenlandip ingerlanneqarnera pillugu eqqartuipput. Godt. Ataaserli isumaqatigiissutigaat. Suliffeqarfik nalinga suugaluartorluunniit aningaasatigut isertitsinngippat soorunami tassa pisariillisaasariaqarpoq. Ammerivimmi sulisukillisaassoqarnerisigut sulisut sutortarfiat marlunnik sulisulik oktoberip naanerani matuneqassaaq. Taakkuinnaanngillalli aamma mersortarfimmi mersortartut sulisut marluk ilanngarneqassallutik. Tamanna sulisut toqqissisimanngiissutigaat ataasinngormat sulisut sinniisuat Qanoruumut oqarpoq. Tassa soorunami tusarlerneqaratta, pigaanni ataatsimiitinneqaratta toqqissisimanngillat. Tunitsivimmi mersortarfimmilu pisortaq toqqissisimaneruvoq. Uani toqqaannartumik oqariartorteqarnikuunngilaq toqqissisimaneq. Amminik akitsorterussisoqartarnerani tunineqartartut tunisassiallu allat tunineqartartut naatsorsuutigisamiit ikinnerummata pisariillisaasoqartariaqalersimavoq. Og derfor har vi rationaliseret. Taamaammat pisariillisaallutalu naleqqussartariaqalersimavugut, taamaaliorpugut immikkoortortatsinni tamani allaffeqarfimmilu. Taamaattoq sulisut qassit inuulluaqqusariaqalersimanerat oqaaseqarfigisinnaanngilara. Det vil jeg ikke sidde og udtale mig om. Altså, vi har en god dialog. Tamanna oqaaseqarfigisinnaanngilara, akornatsinni paaseqatigiilluartoqarpoq. Malitassat malillugit ingerlavugut, sulisullu ilisimatinneqarluarsimapput. Naleqqussaasoqarneralu nutaarsiassaannginnerarpaa. Altså, vi startede jo i sommer dengang. Aasarli aallartippugut amminik akitsorterussisoqarnerani siullermi. Tunisaqarpiannginnatta tamanna aningaasaqarnitsinnut sunniuteqassasoq naatsorsuutigineqalermat naleqqussaasoqartariaqalersimavoq. Sulisulli toqqissisimaniarsaripput. Tassa uagut aamma taamaasiortariaqarsimavugut. Tassa siunissaq suliffissaqarniarnerat tassa ingerlakkusullugu. Ammerivimmi sulisut 33-usut akornanni maannamut sulisut sisamat suliunnaarnissaannik ilisimatinneqarput. Statsministeren ringede mig op i går aftes klokken 10. Danskit illersornissamut ministeriaqarfiani ullumi nikittoqarpoq. Kusananngitsuliorsimasoq Carl Holst Peter Christensenimit taarserneqarpoq. Jeg blev overrasket. Ileqqutoqqat malillugit ministeri tunuartoq taartaasussanngortorlu imminnut tunissuteqarput. Peter Christensen Carl Holstitulli Sønderjyllandimeersuuvoq. Lars Løkke siusinnerusukkut naalakkersuisuutitaqarnerata nalaani akileraartarnermut ministeriuvoq. Peter Christensenilli kingullermik qinersinermi qinigaalluanngitsoorpoq, Folketingimullu isinngitsoorami ministerinngunngitsoorpoq. Maannali politikkimut uteqqittussanngorami illersornissamut ministerinngortussanngorpoq. Syriamut timmisartunit sorsuutinit præsident Putinip aallartitsinera russit Inatsisartuisa akuersissutigaat. Inatsisartut tamarmiusut akuersipput. Ruslandip Syriami aallartitaqarnini piffissami kingullermi nukittorsarpaa. Tassani præsident Bashar al-Assadip naalakkersuisuisa sakkutuui tapersersorlugit. Pikitsitsisut nunanit killernit tapersersorneqartut aamma Islamisk Statip sakkutuui Assadip akiorpai. Taanna Ruslandimit ikioqqulluni qinnuteqarpoq. В этой связи хочу вас проинформировать. Ilisimatitsissutigissavara Syriamiut kunngiitsuuffiani præsidenti sakkutuunik tapersersorteqarnissaq kissaatigalugu nunatsinnit akuerineqarnissamik saaffiginnissuteqarmat. Ajutumeerinninniarneq akiortariaqartoq paasisinnaavarput taavalu nunat tamat iliuuseqarniarneri ataqatigiissinneqartariaqarluni. Sakkutooqarnikkut iliuuseqarniarneq timmisartunut sorsuutinut Ruslandip killilerniarpaa. Sakkutuut nunatigoortut ilanngunneqassanngillat. Mumbaimi qaartartunik saassussinermut sakkutuumut inuit 12-it eqqartuunneqarput. Qaartartunik saassussinermi inuit 2000-it pallillugit toqutaasut. Indiamiut eqqartuussiviata angutit tallimat pingasunngormat toqumut eqqartuuppai. Allat sisamat inuunertik naallugu parnaarussaassasut eqqartuunneqarput. Taavalu eqqartuunneqartunit 12-uusunit kingulliit pingasut sivikinnerusumik parnaarussaassussanngorlutik. Angutit tallimaasut toqumut pillagaasut eqqartuussivik malillugu taakkuupput illoqarfimmi tassani qimuttuitsunut aammalu qimuttuitsut unittarfiannut qaartartunik inissiisuusut. Qaartitsinermi toqutaasut 189 saniatigut inuit 800 ikiligaapput. Qaartartunit saassussineq pillugu politiit inuit katillugit 30 unnerluuppaat. Taakkunannga Pakistanermiut 13-it suli tigusarineqanngitsut. Indiamiut unnerluunneqartut sisamat aamma suli tigusarineqanngillat. Eqqartuunneqartut taakku 12-uusut pingasunngornermi eqqartuussut suliareqqitassanngortinniarpaat. 边啊，这个水已经是漫过了河。 Kinap kangisissuani kiattup anorersuaa annertuumik qarsutsinersuaqartitsivoq. Anorersuaq nunap immikkoortuani sialummik 200 millimeteri pallillugu nassataqarpoq. Ninongpu Citimi 300 millimeteri sinnerlugu siallersoq. Pingaartumik illoqarfik taanna qassutsinersuarmik marraallu sisoornerini eqqugaavoq. Aqqusernit arlaqartut aserorput illoqarfiullu annersaani angallanneq unittooqqavoq. Illoqarfiup immikkoortuani sanaartorfiusumi sulisut 20 saperngupput sanaartorfimmit annaanniarneqartariaqarlutik. Qanorooq naanialissavarput, aqagu silap qanoq innissaa takorusukkukku, Qanorooq kinguninngua takusinnaavat, unnussiorluarisi ajunnginniarisilu.